Veliki pozdrav svima, moje ime je Zone i dobrodošli u novi klip. Ljudi, ovaj klip sad svi obavezno lajkujte, subscribeujte na kanal i ukoliko ste to sve uradili, dole u komentarima napišite hashtag jesam i di srce na komentar. Uglavnom ljudi, da, danas igramo što bi Impe rekao... Passepartout! E tako je, uglavnom ja sam već nešto igrao ovo ono, međutim želim da počnem iz početka, znači naložio sam se na igricu, inače da kažem zašto ovo snimam, zato što sam čuo da se ne smije snimat, razumiješ, pa rekao ajde da vidim šta se tu ne smije. Uglavnom ljudi, krećemo, kao što vidite, jeben je ovaj život nas umjetnika, jednostavno danas te ima, sutra te nema i sve tako u pičku materinu. Vjerujem da svi dobro znate o čemu se radi u ovoj igrici. Uglavnom, znači ja sam tu neki slikar, ovo ono, ja prodajem ti sve slike i te zajebance. Ljudi, vrijeme da krenemo, vrijeme da vidite kakav sam zapravo ja umjetnik. Znači ja sam nevjerovatan umjetnik, ova muzika je preglasno pozadni, možda ću isključiti da i vi uopšte ne čujete, ali o tom potom što se kaže. Uglavnom, odlučio sam za, mislim odmah na početku, da što ne počne nešto ozbiljnije, a to je da naslika Patrika. Mislim, znate onog Patrika i Sunđer Boba, evo vam ga tu, znači tu je negdje iskočio sad na ekranu, znači je tog Patrika što ne hoće da naslika, mislim ono prosto jednostavno, jeli, uzmem ovako malo travi, malo ovog, malo onog, mislim, razumiješ ti mene, ima tu da napravim, pogledajte, ovo već na nešto liči, ali na nešto ozbiljno. E sad normalno, pošto je Patrik koji boji, upravo te, znači mi uzmamo tu boju i vrijeme, znači sad, pazite vi sad kako ja imam taj, znači ono, feeling u pičku maternu, razumiješ? Ja kad, što nekad izvuča linije, ma ne ja tu ništa bolje, pa sad ovo, hop i ljebe, hop, dobar, ovo već sliči na Patrika, morate se složiti, hop, ovu, pogledajte i Patrika, pogleda, inače ovo, realno, izgleda ko kurac, sad kad ovako, znači, mislim, trenutno izgleda kao kurac, međutim kad Šone to sad završi, ima da bude Patrik, ma sinek originalni Sunđer Boba. Pazi ovo, pogledajte koja je tu brzina sinek, pogledajte koja je tu brzina, znači sve lijepo, lagano, polako i te zajebancije, znači nema priče, nema šta zajebancije, logično, uglavnom idemo dalje, sad su došle su na red oči, međutim, ajde ovako ćemo jedno oko tu, da mi je da mu ne napravim oči, da mu bude jedno oko u siru, drugo u kajmaku, ali bože moj kako bude, inače ova muzika me strašno nervira, čeka da je smanjim, jebo sam ti ba mater, ne tako sinek, znači da se ne zajebajemo džaba, znači muzika me iritira maksimalno. E, ajmo dalje, oko sad, znači sad kad oko napraviš one, znači ima da bude perfektno, sam moram smanjiti, hop, malo povećat, jel to, jes, to je to, čekaj, op, i hljebe, dobro je to, oko je cakum pakum sinek, pa sad ovo, ma šta ti je druže, ovo je već beton, idemo sad ponovo crtnu, znači ovo su neke šonetove prečice, pazi ovo, pogledaj oči, ajde da vidim, i pišite dole u komentarima da li neko igra od vas ovo aktivno i da također znači pištem što želite da pravim za sljedeću epizodu. Ovaj Patrik brat naš, znači malo izgleda retardirano, ali bože moj, sad ćemo mu obrve ovdje napraviti, hop, joj mu obrva i gurca, ne daj ti bože nikom, idemo dalje, hop, pogledaj kako sam liniju izvlačim, hop, moj druže, ovo je već znači brutala. Znači ovo je već brutala, Patrik brat naš, pogledajte ovo. Op, to je to ljudi, pazi ovo. Mislim Patrik je, opet kažem, malo izgleda poremećeno, ali bože moj, ovdje ćemo mu morati ovo malo popraviti, to je to. I sad ćemo ponovo uzeti crnu i sad ćemo znači opet malo s crnom, ali gore. Op, to je to. Znači, jednostavno da mu ne zakačimo onu obrvu, tako da, e sad su na vrijeme, mislim, sad je vrijeme za usta, da se naprave usta, pošto, vjerujem, vi svi dobro znate da Patrik ima retardirano usta, ali meni nešto ruka bježi, pa jebi ga. Sad ćemo mi to nešto probati, uglavnom, znači, uzet ćemo ovu kao tamno-crvenu boju, idemo sad nešto da uradimo tipa ovako, op, dobar, znači tu je posao, tu je, znači nema priče, nema zajebancije, i sad ovo, op, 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 o, pogledaj ti, pogledaj brata Patrika. I sad idi, znate da Patrik ima jedan zub, logično da znate, mislim ono, nema priče, nema šta za jebanci, ja sam više smorio s ovim. Pogledaj ti našeg brata Patrika, pogledaj ti našeg brata Patrika, idemo još nešto da uradimo, uzet ću kao ovako nešto, hop. Hop, e to je to. Sad je original Patrik, brat retardirani. Idemo dalje, znači uzimamo ovaj žutu boju, znači zasunce gore u ćošku da napravimo, znači tu će biti beton, oj hljebe i bože, oj sunca kolipacno je, znači ne dajte bože nikom. E sad je već nešto, ovo je već posao, ovo je već posao i vjerujem da ću znači sa ovom prvom slikom da uzmem milione, jer jednostavno ova slika vrijedi te silne milione, jeli, pošto pogledajte ovo, pogledajte, ajde da vidimo će li kako bolje naslikat, ajde da vidim, gledaj, evo gotovo, gotovo, Patrik naš je gotovo ovdje, brat naš, znači idemo, Patrik, brat naš, znači tako se slika zove, šta je bilo, evo ga Benjamin, brat Benjamin, ja mislim da se tako zove, ako se ne zove, jebo sam u mater sad, a može i sutra, tako da ono ljudi, šta da vam pričam kad sve znate, idemo dalje, 108 dao, pa šta ti je druže, znači halo, halo, ako si ti prvi dao toliko para, znači ova slika stvarno vrijedi milione, marš u pičku maternu, idemo dalje, dođeš ti Benjamina sad s većom ponudom, tako da samo jako, samo šta, hrabro, logično, e sad je vrijeme da nacrtamo, ne znam ni ja šta, ali crtamo, razumiješ, opet ovaj fazon, znači trava, nebo i to, droga, seks, alkohol, kontaš ti mene, ja sam definitivno pukao, što, halo, vidi ovu, mrš mi odavde, mrš, došla mi tu hejtovat mater, kaže jebem, mrš mi odavde, vidi ovo je sestra, šta je ovo, ja ne znam je ovo muško ili žensko, znači nejasno mi, ali ajde, ne vezi, opet kažem hashtag svi jebika, joj ja sam tačno pukao ljudi, znači hashtag svi jebika. Uglavnom nastavljamo dalje, ponovo sam ono sunce gore stavio neca, tu sunce, ja ne znam što mi hejtuje ovu sliku, znači trebao sam ja onom Benjaminu prodat sliku za 108, čovjek zna znači šta valja, čovjek zna šta valja, ne ovima, bježi mi u pičku svojim maternim, bježi mi odavde, nemoj da te vidim više kod mene da si došla da kupuješ sliku, pogledaj ti, ja odavde vidim da je ovo Patrik. Uglavnom ljudi, uzimamo sunce, ovo, to je to i sad ćemo ovdje drvo da napravimo, znači napravit ćemo bože da bude, pa sad ovu op, pa op, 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 o ljebe i bože, pa drvo već sunce, ima to Loki, već ne Ibrija, postavi cijevi, a jebo sebi kaj mater, ja sam njeg zvao. Pogledaj ti drveta, pa sam reci da ne valja. Čuj drveta, šone majmune. Samo reci da ne valja sinek, mislim dobro, ne valja sad, ali kad ga šone završi, znači ovo će biti jabuka, znači jabuka će biti, pazi ovo, idemo sad ponovo ovi malo zeleni, ovdje da ga popunimo, to je to, sad malo crveni, hop, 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 to je to, to je to slika, znači slika će se zvat, jebo sam ti mater, znači slika se zove jebu sam ti mater, pazi ovo, jebu sam ti mater, evo ga George, $115, ode Patrik, znači za $115, ljudi moji, šta reći koju poslogu posrati, ništa, evo, za $20, alo George, nemoj da ti jebe mater, znači ajde da vidimo koliko će još neki ponuditi, pišite mi obavezno, opet kažem šta da slikam, crtam, nebitno, znači za sljedeću epizodu bit će to beton, bit će, znači bože, $71, eto. Stiju, brat naš, ode, znači jebu sam ti mater za $71. Vidimo se Stiju, brate moj, a i vi ljudi moji, ja se iskreno nadam da ste uživali u ovom ludom klipu, pošto ja iskreno jesam, a razumiješ, lajkujte, šerujte, subscribeujte se i veliki pozdrav od Šoneta, znači to je to, vidimo se i čujemo sutra ili preko sutra sa novim klipom. Boj!